beto abu bana beto ndingenza video wu bwane mwakulu wetu wa Chiluba kaujimini. Chiluba mwakulu umwa wa kumyakulu ya muditunga dietu dia Kongo. Video wu ndi mupedina ne Chiluba Express. Mwa Chiluba chakwakula Lucas. Chakwakula Lucas. Na shame mani haini ngakula echechi. Chiluba chakwakula Lucas. Nanga ndi nchenzela bana betu badi Chiluba chikolela. Et puis nanga bana badi bale dibwa mumatunga ababende. Nang tutubanga ni myakulu itu na ifabuivi. Mudi tutubanga ni myaku ya kuteka pamwanda. Amba ni verbe. Verbe ayi, mama ni kudi verbe être, kuikala. Ndimbanga ni Chiluba. Ndi, je suis. Udi, tu es. Udi, il est. Nous sommes. Tout dit. Vous êtes. Nous dit. Ils sont. Badi. Tu yampinje uku verbe avoir. Kuikala ne. J'ai. Ndine. Tu as. Udine. Il ou elle. Il a. Udine. Nous avons. Tout dîner. Vous avez. Nous dit ne. Ils ont. Badi ne. Il y a un miaku itu nai pa bui tutu banga ni pinde verbe manger. Manger kudia. Je mange. Ndi india. Tu manges. Udi udia. Il mange. Udi udia. Nous mangeons. Tudi tudia. Vous mangez. Nous dit nudia. Il mange. Badi badia. Nanku tuloku yampinde ukudia kula. Un verbe parler. Je parle. Ndi ngakula. Tu parles. Udi wakula. Il parle. Udi wakula. Nous parlons. Tudi tuakula. Vous parlez. Nous dit noakula. Il parle. Badi bakula. Tuloku yampinde uku dienza, verbe faire, dienza. Je fais, ndingenza. Tu fais, ou diwenza. Il fait, ou diwenza. Nous faisons, tu ditwenza. Vous faites, nous dinwenza. Ils font, badi benza. Tu yampinde uku dinwa. Verbe boire. Je bois, ndi noix. Tu bois, ou dit ou noix. Il boit, ou dit ou noix. Nous buvons, tout dit tout noix. Vous buvez, nous dit nous noix. Ils boivent, badi banu. Nanko, tout ange kushik di la. Wamusangu walwa tuloku mwana mshindu wa kuya kutangila miyaku mikwabu ya kuteka pamianda bintu linabi pabuivi mwakulu wa Lucas mwakulu wa Chiluba Express mwakulu wa momweni tutubanga ndi bintu linabi muchikuku bitu mwaka kutuma bana anchi njindeja ewewu mupanje mupanje u mututu lamba na bidia bidibikala byakule byetu bya bazi mupanje adi musokutuma mwana udi mwambile ni mpesha mupanje mwana udi kutwadila mupanje nanku ewu nkutu wa chikuku mwana nkutu mula nkutu wa chikuku wa hatu tulamba bya biseki tulamba matamba tuli tuvundula ni nkutu wa chikuku wakwambila mwana ni mpesha nkutu wa chikuku
nanku edi ndilongo hadi lomba mwana mpesha dilongo ujumuleja dilongo bwamenya dilongo njojeji aka nkela tatu mpesha kela jukutwadila kela nanku eweu nsomu bwanu bwa bitu dinabi pa bwifi bwakala bitu twakule ni bana matukonzo nsomu udu tatu mpesha nsomu ani kampanda ntumba mpesha nsomu ndaya mpesha nsomu nyeye nanku ewu nkutu wa mukesi hajulomba tatu kudi mpesha nkutu wa mukesi chibola mpesha nkutu wa mukesi udu kutwadila nkutu yo elwelu lwesu bwakulamba bidya bwakulamba biseki bwakulamba byonsu ebyebi lwesu nanku tutuleja bana ni lwesu edi ndikofu jakunwina mala mayi edi ndikofu tutambila bana ni edi ndikofu nanku ewu mulangi wa mayi udi munda mutufu mulangi nakubwa lelo tutwanji kushikidila kuya kubwalu bwa nombre bunyi wakwanji kubadika bunyi ku umwato ni 20 umwa ibidi isatu inayi itano isambombo mwanda muteketa mwanda mukulu chitema dikumi ni umwa dikumi ni ibidi dikumi ni isatu dikumi ni inayi dikumi ni itano dikumi ni isambombo dikumi ni mwanda muteketa dikumi ni chitema 20 nanku ndimwakala musha mwanda mukulu tutubanga kontamu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 kibinga abadiki kumpalabi umwa ibidi isatu inayi itano isambombo mwanda muteketa mwanda mukulu chitema dikumi ni umwa dikumi ni ibidi dikumi ni isatu dikumi ni inayi dikumi ni itano dikumi ni isambombo dikumi ni mwanda muteketa dikumi ni mwanda mukulu dikumi ni chitema 20 nankulelo tutwanji kushigila ningela ba mambonso ni bata twasakidila wa bunyi wa badi ni bana bakula muchilubu badi benze forbwani mwakulu wetu eu kaujimito tetu bakwa tibali dibu hetu anu kumatunga benda twakalongela mwakulu wa chiluba anu munzu mwetu tetu kulo kwenza tetu chilema kupanga mwakulongisha betu bana hachivu bateketi nanku kakwena retardo turimo kubanga anu mpinjeo turitubanga ninkala ngeza kureu kulubingu ani kumbingu ibiji hatuli tumonanga na twelanga na nshinga tumana mshindo waku ameliore parce que chiluba mwakulu mwimbu utulika twi mwakusoko kato utuli mwakala twakula ni bana betu budi bantu bonse bakula myakulu yabo mema wenu mamundaya ndini wela twasakijila musangu walo mashallah bini